คาถาหูทิพย์ Ōm dibbayasotibyaggaṃ visodhayi dvekante panajāyate isvāsu susvāi ma a u namo buddhāya nama bada ca bha ka sa. Ōm siddhi svāhā. Ōm dibbayasotibyaggaṃ visodhayi dvekante panajāyate isvāsu susvāi ma a u namo buddhāya nama bada ca bha ka sa. Ōm siddhi svāhā. Ōm dibbayasotibyaggaṃ visodhayi dvekante panajāyate isvāsu susvāi ma a u namo buddhāya nama bada ca bha ka sa. Ōm siddhi svāhā. ให้ภาวนาสามจบ